Myśmy na przykład tu nabożenie tu Niedenfjord podawał, a nam te stały ze toho Werwolfa czytał, a myśmy przez tutaj godziny so modlili. A tu modlitwę się może wam dzięca po swojej pracy, co chcecie tu słyszeć. Herr Gott, gib unseren Führer Kraft, der Arbeit, Brot und Frieden schafft, gib seinem Volke reinen Willen, das, was er fordert, zu erfüllen, denn du hast ihn ja selbst gesandt zur Rettung unseres Vaterlands. Heil Hitler. To by się ta nabożina. Ale po tym proteście tych starszych, co ta nabożina spodobała nie. A tu mam ja dzięca za to, że to był najskiery pospyt, jak daleko sme oni w takich niekonfesjonalnej szuli hić ze swojej niemskiej nabożiny, dokiż to by się oficjalnie, to są niektórzy luterscy faria, co tutaj nabożinę uznali.